guys, aku mau buat top 10 favorite squishy. So, let's get started. Untuk top 10, oh suka ini. Oke, sabar. Like a powder. Oh no. Okay, next up. Hey guys. Sorry, people. Next, top 6. Gue suka Eric chicken leg. Ini tuh besar banget nih. Ya, lihat deh guys, bibir aku pucat banget. So next, top berapa? Top nggak tahu deh. For top 4, I like this kitty creative apple. Ini agak like jadi sini. Aku buka dulu ya. Ini tuh. Tuh, lihat nggak? So for top 3, aku suka Millie Duel. Mana buntutnya? Ini buntutnya. Top 2, I like this semi-potato Christmas macaron. Ini aja. Aku udah bisa banyak. Cepetan dong. No. So for type 1 is this. Wow. Rico the Tiger. Kenapa aku suka ini? Karena ini worth it banget buat dibeli. Harga itu cuma 100-an doang. Dan ini super slow. Dan belum ada defect sama sekali. Ya, aku nggak tahu ini defect or enggak. Pokoknya ada deh, waktu aku beli udah kayak gitu sih. Semuanya juga enak, kayak bubble gum gitu. So guys, thanks for watching. Don't forget to subscribe and like and